Lu sadar nggak Reza Arab tuh kayak setengah setan, setengah malaikat? Menurut gua ada hal yang setan sekali di diri lu itu, ada yang malaikat sekali. Dia Ya, akan berisik mungkin di ya. kepala lu. Mungkin. Hah? Lu bisa lihat dari mana ya? Nggak tahu. Dia paranormal, bro. Enggak anjing. Lu pernah ke psikolog nggak Anak sih? limbat dia. Oh, sering. Sering ke psikolog? Ya kan memang ada dokter, sampai sekarang pun masih. Apa biasanya yang lu obrolkan? Oh, beda-beda, setiap fase beda-beda. Apa yang lagi gua alamin, rasain kan beda-beda. Iya. Setiap sebulan atau setiap berapa bulan sekali kan beda-beda apa yang gua stresin gitu. Apa yang paling sering lu bikin mengganggu hidup lu sekarang ini deh? Sekarang